Sadlang apartment o pranasai kampen hukum kibipon ave. Kalitang sumila rong hangpi komantulo ahog akang sai kelongpo. Ruipi langso Lokhimon Guru Pirthe nang hachiarani ing samjin pen katalon pon. Kardom karbing nong life prime tama birta long pen Nelisa Mijoli baby non arju ikta birtang ton pen. Kibangji jak hong ni phai krep phopen ing koyadak HS HSLC and parta AHM asadlang padupon popusi Assam Chief Minister pen pangdak pondo. Bonta bangso phuthak okprana sai kampen hukum kipipon avelang pusi Assam Education Minister Ranuj Pegu pen ningjipon. Karbi anglong live kilang kaching hondo anara raphan isi kinang sorabirta arjuika. Higher Secondary High School Living Certificate and parta Assam High Madrasa sadlang hehuya sadlang kapido ponji ahok pera birta kopi koson mapura apor aphan tobar kachong hongang bong klarda ka birta aphan koson. Bonta Karbi anglong live pen kelong pona birta teng pulote COVID-19 ke so avur ki jumpura jok okpran kelang asai kampen toklang asai kamaphan hukum kipipon klarda ka birta abilang. Toglang asai kam kalana Minister Ranuj Pegu pen sadlang phuthak phirangkia mayalong kapachini pona birta tengke HS HSLC and parta AHM sadlang kapido ponlongjia hukuma bangke ave iklang. Athema longri arlo COVID-19 ke sovor non amat ke clip o lapukali lang apotsi sadlang aparman ajo arni ke hot ke jong thiba bangke avilang. Cheklo Johnny aprang COVID-19 ke so ang thek kelong pona teng bulote ningkan kre isipen ningkan krener kep anarta bang suring ko rap ho aphai low charli bangatum COVID positive kelong ponang thek klanglo. Laswang bong pen percentage ateng pen le jong si langdam lo pulote ningkan kre isipen ningkan krener kep artang bong an percentage ateng pen le lakhadam lo pulote phan kep amulu aphai positive ang thega bangke klangrong binonglo. Laswate ingsi sadlang aparman ok pranasai kampenta hukum kipipona bangke avidetlo. Bangso phuthak kaching vaipon cabinera mayalong ok pran kelang asai kampen toglang asai kam kalana Ranuj Pegu aphan than pachini ponlo. News X report Karbi Anglong live. Kiramtang bosik ni phai kre tro arni Hamren Circuit House along Kalitang Sumila rong hangpi apran kiram aphuthak adun thu aphong public hearing padoponlo. Bangso ahut song kep sose hamphanga song chetong dunsi fast track court along prabjin pen adai ke dovega bang phuatuma phan ing sai bek nang jipusi ke hang padopon. Kalitang Sumila rong hangpi api apotum kopi lokari arju iksena. Jadi sota bang, so pidat lo, te pas liang pi bek nang po, prap jing pen pi bek nang po, banat ni lagi. Kalitang Sumila rong hangpi alam kia phuthak kiramtang aru ni phai kre isi arni raha along ke chengsi public hearing paduponlo. Bangso phi puthot kiramtang bosik ni phai kre trok arni Hamren Circuit House along Kalitang Sumila rong hangpi apran kidam phuthak adun thu aphong public hearing paduponlo. One Man Inquiry Commission a Commissioner Moloi Bora pen kachapahem phupon bangso public hearing ahut Kalitang Sumila rong hangpi api apo atum pen danglok ke ongdum hamphanga song atum chetong dunsi RD do jot la pen abai ke do bang phaphan arona teng pen kangsai vekja phan ke hang padopon. Labangso public hearing ahut Kalitang Sumila rong hangpi api apo atum kaning jepon ke nesopi aphan kache nek pen apran karmudet bor thakura tum aphan prabjin pen kokthat pinang jipusi ning jepon. La niliso kusonma niliso aphan adugang hoy kache nek kahulo la pente ke pathi ke theng ke chok kusonma la swateng pen la niliso aphan ateng kache nek kahulo
ke patsi asan thot se non prap jing pen la bo thakor pen nayan muni bo thakor la tom ba hin nya phan ke so dak pen la non amat se nang sai pi gra nang tom ka du ka ve pen chirap chitu pen nang che song pi dun pen se nang sai pi dun igra la se kok thara bang pi vek nang po Public hearing amaya hut APHL se asong pen kaning je pona tengke inquiry commission along ki jong pona teng pen langdam pulote Ladakh Karbi Anglong ar luwa long abang ke kacharle ahin mate education system abang hengnu taglo lasi laso education system along abang ke state sarkar atum nangche jogdun dera KAACR deng pivet nang jipusi APHLC maipu je ai kathar pen ningje pon Bianglong ke education system abang ke destroyed了，把被扑ดักพังโนดักขังยัง了，ปีรูไร了，ลาปอดสิโอสมาระตุมดักปอดเฮียไทยเอาไว้เด็ดlo，ลาเป็นเกอลังลิตุมฮะบางอเด็ดบางรองดูนังกอกเลยกับปอดเฮียบัวอลัมเป็นปอดสิตาฮัลดักกับปอดเฮียแกปอดเฮียถูเทเด็ดปะปอดเฮียถูลงเลยเด็ดฮัลดักบ้านสิเกโดทุนังลาปอดสิลา educational system บางkahit no ike 2002 ningkan pen jasemet la six schedule aron pi phuksi council si ke claim nang ja kam state government claim rong hala dak pon lap tet to amen ir logamat master ka appointment ta hadak la pen master ta ha Guwahati pen nanene Mohanogor pen si wang alang litum ke rong bethe Karbi Anglong rong bethe atok ati ke alang litum do tek the la pot alang litum lo than the anke dak Karbi atum unemployed youth educated atum phansi bhara hisab si entupo achiklo jon farukre pho surihini dormoha people atum phan pe than po amethang hala master ju bahut ase amar Karbi hokolor majotu bahut mystery ase hei karone managing committee proitek managing committee ke eitu daitto dibo lage desk bench aru blackboard aru uniform এইবিলাক সাপ্লাই কৰিবলৈ মেনেজিং কমিটি সকলকে দিব লাগে আৰু স্কুল বিলাক আকৌ ৰিভাইভ কৰিব লাগে তেতিয়াহে এই সুমিলা ৰংহাংপি যিটো মৰা হৈছে সেইটো তেনেকুৱা কেছ Nilitum bangso hearing along pen adai ke do abang phaphan so dak pen insai vek nangji lapen monon phi monong no maduda lapusona sailang no choklem hai hede jia phansi claim ponangji pusi nilitum song trok si pen ke hangdun lo lapen lahai osomara tumaphan komasi ke pon verma hala tumaphan pang thek nangji puta jakas chairman khorsing teron pen ningje ponthu Narong lo ladak lok la so public hearing nang ki biapot sitake kopine ki sung alam dokok pusi pulo hala a committee a head a hempu abang binong bang ke pini nang dunde la si nili tume ninge teke ala committee a hempu bang nang dun wegi pusi ning thelo la si pan kai lu pen sita wanglo tanang dunde pusita alu bang nili tum pidun lo la pen la so bang ke la so kapiti sumila rong hang pia phan kapiti bang nili tum un an ke pinrem lo pi aprang ben na pinrem mo lo pen pilimang so committee ang no sita pinrem lo la pen la ka choklem veg atuma bang aphan ke aron ateng pen kangsai pe me la pen ke adaya ring pusita me punishment pusita me munon phi bang anut ka prek atum pachoklem hai he pin an la son adaya ring la pen ka punishment ka pi phansi ne litum ke hangdun la demand bang chulong le thong kep sita me sung thong kep sita me dak charlia son do ave sita me pilai me thanga kengri ke choi bi phansi ne litum pini joning ri lo kali pulo tang te no ne litum pini le litum ka therak nang thilor lo litum ka therak nang lo sona lam bange ituma so asu kar bia so kar baga so sinon ha bang hem hak kona hem mana hem apran ke dam nang anta bang apun pe lasi la so bang ke apia pu tum sita responsibility do la pen ilitum la hamphang si hamsong se lo thek muchor re muchora tum bang ke kelang dun pang si kapang ching bang ke nang son athe la huyo somara phan ke roi pon atum do lasi halaso ke roi pon atum phana bang ilitum pang thek si alang litum phan sita me ilitum insai pe mene pen arona teng pen kapang sa ye phan ilitum dak law and order do court do halaso long ilitum labang so lamang pelene Pininilitum kalitang sumila rong hangpi apran kidam nanga puthak chingki che than ponlo un anake prapen bangso puthak kapachun ponja phansi bor iponpo lapen pini hamphanga songpen nangki pidun pinpura lodoan ang song an palidam pupusi commissioner moloi bora pen pherangkia thengnu ningje pon বস্তুটো এটা কনক্লুজনত আনিব বিচাৰিছোঁ
তো আমি অতি সোনকালে এই আমাৰ গোটেই আমাৰ যোনটো আমি প্ৰতিবেদনখন আমি যুগুতাই উলিয়াম আৰু আমি গভৰ্ণমেণ্টৰ ওচৰত আমি এইখন Hamren pen Daniel Hi Karbi Anglong Live. Socheng Dhanta constituency ke parlo Jasamet Inglong ar lokedo Ruipi langso ara ratumpen Lokhimon Kuru Asekpi mate Kuru Pirthe nangke hache arani Ningkarong pen talon pon. Socheng Dhanta constituency ke parlo Inglong ar lokedo akar biara ratum mate Ruipi langso ahawara longkedo akar biarat Don inkora sirkep Lokhimon adhorom ke kroetum doan Lokhimon ningkan esekpen iphong asekpi Kuru chingdogasai ingsam jinpen pachun pon. Kurupo Jugentero na hinpen Ruipi langso ahawara long kido Inglong apuchong kapar Japon Lokhimon arna madowana long anta Kuru chingduk ardomar diasai dengpon lo. Labangso Kuru pirthe nang hachiarani ke talon ponahut chunbang Bhobeswar teron lapen Ruipi langso Lokhimon adowan ke lang charipon amaiphu Diliram Singnar anparta Ruipi langso Lokhimon youth kong chunbang Bimol Ronghang lapen meipu Bharat timung atu pensi sayang deng do anta dengpon lo. Kardom Karbing Long live kelang arat tumduan. Pini niltum Karbing Long live pen Ladakh Socheng Dhanta constituency mate Ladakh constituency arlo Inglong arlo kedo akar biarat tumlong sidolo jasemet Ruipi langso ahawar long sidolo. Labangso Ruipi langso ahawar long 1976 aningkan Ladakh non kedo prong akar biarat tum Arunachal Pradesh hala Arunachal apirthe si alang litum ke Hulu daksi Ladakh Ruipi langso ara natum kang hadaksi chubuchi bom hadaksi amhang nanang theglo hadaksi chubuchi bom do bom lo stame alang litum 1976 aningkan ke menalong ri chedam nang ji pu ake mang pen alang litum rong si Ruipi langso ara ratum haladak ke do hut 1976 aningkan Ladakh wang jilo dak wang det pen alang litum 1978 aningkan alang litum rong si Kurupu tumpen chingwai chingsai si labangso Lokhimon adowan arnam adowan alang litum selampon lo Bangso ahut Kuru sar ke than pona tengki Kuru po amahang ke thegarnia bangke ke kroe tuman thang asaya mota klempon pe lapen ke dam nang jadim an setame dam lupusi ningjepon. Dag masih dolo lagi ajo narlo stame alang li labangso arnam adowan lo si dolo lapen ke Aprang abang ke Singnar Sahus tame 2013 में से अलग लिफान लद्दाख डोलामारा हेडक्वार्टर पे से अलग लिफान R2 पीपन लो लाके कैमरा में पकलांग कोनिंग तू ला करू पोलो भाग लाम थी सी अर्जुपोना और करू पो लाबांगसो मंदिर मते लाबांगसो Lokhimon adowan aputhak nang than dun tha itu Ruipi langso Lokhimon adowan 2078 pensi niltum Lokhimon adowan ke ikim pon cenglo nasi peneng ana bangke 2021 lo sitame nili grupo po bangke 2013 pensi nili nona grupo bangke lepon bo Nasi pening ane ni kan proxy nelipo, nasi la nili perang bangke Singnar Sangho pu lang di sini klen, kita mealang ni bangke dak pirtepen kiu nangkong lo dari si dasopi bangke non nili si klen bom lo. De ala sorkar pen labangso mondir kikim kerang apan, mate no jogi hong apan, pini tangka maha kerab longi loma. Non matke sorkar pen si la Dagrit pilang so nong la Lokhimon adowan ikim si lan anak lo ba rolo ko bangke abela Citan jopol Ruipi langso Inglong ar lokedo Lokhimon adowan along keso kachelang aboha farmantin setame local MSC kache rong pipia hinpen kerap pajir dekanglo lapen ason kaching thura sai setame dengpon popusi MSC hinpen lamchak nang chipi dekanglo pusi ningje ponrenti Kace cake dulu sedami non matke bangstami hoitu ke tong tekilo ni ini la bang ini tum bangstami aku non bang ke yang bang long lela de la barim MLA Joram Ingling pen kerap abelang maksud la hai bang ke abelang lalu nasi labangso
Arnam Adawan mate lamang so Kimon Arnam Adawan along sinil tumda Karbing Long Life pendolo lapen pini bangke alang litu aron tang pen pili ningkan sek pen lamang so alira lon pen pedawta pen alang litum anam aron tang alang litum claim pon lasi ladak lamang so dowana puthak 1978 na ningkan lamang so nang sengdet pen lamang so amondir kim pondet pen non puda sarkar pen thangna kerap long lelang pusidak kurupu lapen ladak amai pusamelan hanun no News Desk report Karbi Anglong Live. सोचेंग ढेंता कॉन्स्टिट्यूएंसी के पार्लो जासमेट पार्कुब अंगलोंग हावार के दो लेक्थेया रोंग अमेकार जेनसिंग इंगतिया हेम इंगनामा इंगनार लुदम चौमाट हेमरिक फलांग नो पियर सोचेंग ढेंता कॉन्स्टिट्यूएंसी के पार्लो जासमेट हाको पेन के दो इंगलोंग आरलोग अपियर थे माते पार्कुब अंगलोंग हावार लेक्थेया रोंग लापेन रोंग बे रोंग थागा जो इंगनामा इंगनार की लुदम चौक पेन हेमरिक कपना होकते कांगेरा जॉक रारा तुम कनिंगरी हांग जो हांग हायन पिन लो Lason tak taxi ang Jokpani police station angkang lapen forest range parku pahar ke parlo lekthea rong amikar jensing ingtia hem setami towe jirlo opor malom ingnama ingnar hur wangpen hemlut pidam choksi pinnang an hemrit panahok te kangetlo alang litum kachubirti ningkan esek kichojia sok do anta lapen sang thoila ke thomta chupi de kang erlo lapen an parta hemarlo cooler hormu setame phalang no pite kang erlo aningkan wangta lapusi habit ang naratum parku banglong habar kedam bera joksi rong berong thagaratum doso jo pusi rong araratum pen ningje ponranti patwe bajihini apor alom ladak ni kulat long engnar bangsi ladak sang nang chupilap lo sang sita me dek kriamul do lapen la hen petong ajoka jat dali sita me jat do o hormu la hai sita me no hokdun lo lapen engnar phan hungji sita me phan sinar phung rong de ki hungmu sokkali lapen bari sita me phingmu rong kriamoran ke nang chupilo lapen lasona puthak sinela sarkar phan tuning lo ladak socheng thenta ien kachirong pipi fan lapen ake hai tuliram ake hai fan sita me nangra ponji fan chuning riklo Jensing ingtia hem habit ang nar kapana hokte kang puthak socheng thenta constituency local MSC kachi rong pipi lapen parku pahar ranger dhoniram rong hanga tumpen kerap kelongjia phan kachuning ri padopon dena rong pen bikrom teron Karbi Anglong Live Penipram da ambirta ke laponsi kantonik lo